بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла жумаӀат, жамаӀат. Вай тахана Дала мукъалахь ваьшка дийцалахь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла бутт хиларе терра, и дӀакхелхина бутт бу хӀара. Иза кегийчарна хаийтархьама, цунах лаьцна дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. Дала Ша везарехь, Шен Элча везарехь садахийла вай дерриге а. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара хьаьж дечу хенахь, Хьаьжжатул-ВадаӀ аьлла цӀе тиллина цунна, Ӏадика еш долу хьаьж аьлла. ХӀунда аьлча Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин хьаьж дина дац, и хьаьж динчул тӀаьхьа дӀакхелхина и. Эццехь хӀара аят доьссинера бах цунна: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Дела бакъ ву шен дашехь, тахана ша шу дин кхочушдина, Дала вай Элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, дин ислам шуна хилийта реза а хилла ша, шу дин исламехь хилийта. Ай, шен ниӀматаш кхочуш а дина ша, дин ислам шуна хилийта реза а хилла ша, аьлла долуш долу аят дийшира бах цо. ХӀокхул тӀаьхьа аят доьссина делахь, хӀара тӀаьххьара доьссина дац, амма цо Ӏадика еш хьаьж дечу хенахь доьссина ду хӀара. ХӀокху аято билгалдаккхар бах, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча халкъ юккъехь дукха Ӏийриг ца хилар. ХӀунда аьлча Дала ша шуна дин кхочуш а дина, шен ниӀматаш шуна делла а ваьлла ша, ислам дин шуна хилийта ша реза а хилла Дала аьллачул тӀаьхьа, и дин кхайкхо ваийтина волу дела и Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ислам динехь вайн ниӀматехь вай сагӀа даккха ваийтина волу дела, и кхочушдина бохуш хиллачул тӀаьхьа, цунна кхио дуьнен тӀехь иштта дукха яккха хан ца йиснай хаийтуш дара бах иза. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъара дӀаваьлча санна, лаьтта букъа тӀехь долуш долчу Делан халкъана тӀебеана дуьненан баланашех цхьа а бала бац. Уггаре а умматан боккха бала Дала халкъалахь элина ваийтина волуш волу Элча юкъара дӀавалар бу. Дукха а ца ваьхна и, хӀай суна дукха дезарш. عن ابن عباس رضي الله عنهما. Ӏаббас кӀантах дийцина, Дела реза хила Ӏаббасна, цуьнан кӀантанна. قال: مكث النبي صلى الله عليه وسلم بمكة 13 سنة يوحى إليه. Делан Элча, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хилийла, 13 шарахь шена тӀе вахьйу дуссуш Маккахь Ӏийра боху, وبالمدينة 10, Мадинатехь волуш 10 шарахь тӀе вахьйу дуссуш Ӏийра боху иза. 23 шарахь тӀе вахьйу доьссина цунна. وتوفي وهو ابن 63, 63 шо долуш, дӀа а кхелхира боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Дукха а ца ваьхна иза. ТӀаьххьара доьссина аят, элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀакхалхале исс де хьалха доьссина аят хӀара ду: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Дела бакъ ву шен дашехь. Оцу дийнах кхералаш де, шаьш Деле доьрзур долчу. Цул тӀаьхьа хӀора сина а ша диннарг кхочушдийр ду. Цо дина дош долчу хӀуманца буьззина бекхам бийр бу. Уьш зулам дина а хир бац. Далла гергара зулам дина хир дац царна. ХӀораммо ша динчун бекхам хир бу. ХӀара тӀаьххьара доьссина аят ду боху элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: آخر نذرة نذرتها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كشف الستارة يوم الاثنين، فنظرت إلى وجهه كأنه ورقة مصحف والناس خلف أبي بكر رضي الله عنه. Малик кӀант Анас боху, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀаьххьара гина де, и оршот де дара. Шена, шен хӀусамна, маьждигна юккъехь оьллина йолуш йолу хӀума дӀа а айина, и чу хьаьжчу хенахь, Абу Бакар нахана хьалхаваьлла ламаз деш а волуш, и чу хьаьжчу хенахь, эццахь тӀаьххьара гина шена боху Анас. Цуьнан юьхь яра боху Къуръан кехатах тера, оццул хаза. فكاد الناس أن يضطربوا، أن يتحركوا مسرعين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فرحا بشفائه. И Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал оьллина йолуш йолу хӀума дӀа а теттина, и шайна чу хьаьжчи, нах цунна тӀебовда, иштта сихбелира боху, Делан элча тавелира, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, цунах дукха самукъадаьлла баккхий бийна, Делан элчанна иштта тӀехьовда сихбелира и нах боху. فأشار إلى الناس أن اثبتوا. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахе ишар йира боху, шаьш доцчехь Ӏад Ӏе аьлла. وأبو بكر يؤمهم وألقى السجف. Абу Бакар царна имамалла деш волуш, и шайна юкъа шен хӀусамний, маьждигний юккъе тесна йолу хӀума тӀаккха элчано охьахийцира боху. وتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم من آخر ذلك اليوم. Анас, и дийнахь а Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и де чекхъерга даханчу хенахь дӀа а хелхира аьлла, Анас иштта дийцина, тӀаьххьара иштта гина шена Делан элча аьлла. عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالموت. Делан элча гина ю ша аьлла Ӏаишата, Дела реза хила Ӏаишатан, Делан элча валар чу вирзинчу хенахь гина шена иза аьлла. وعنده قدح فيه ماء وهو يدخل يده في القدح ثم يمسح وجهه بالماء. Уллехь хи чохь долуш пхьегӀа яра элчанна охьайиллина, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу хи чохь долуш йолчу пхьегӀи чу куьг дохуьйтий, шен куьг даша а дой, тӀун дой, и шен юьхь хьакхара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха алара элчано: اللهم أعني على منكرات الموت أو سكرات الموت. Ва везан Делий, алара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, валар атта делахь шена хӀара валар хало, и атта елахь шена олий, шен юьхь иштта хьакхара цо боху и хи, цуьнан са долуш иштта гина ю ша боху Ӏаишас. عن عائشة رضي الله عنها قالت: لا أغبط أحدا بهون الموت بعد الذي رأيت من شدة موت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏаишас боху тӀаккха, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхаш гиччхьана, цунна дӀакхалхар хало, цуьнгахь хилла долуш долу лазар, цунна хилла долу дагар, цунна корта лазар, цунна дегӀера дӀадаьлла гӀора, и малвалар шена гиччхьана цхьанний атта ца даьлла аьлча, цуьнга сатесна яц ша боху Ӏаишас, Дела реза хила вай Ӏаишатана. Абу Бакар Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ма дукха везаш хилла-кх и Абу Бакар. И Ӏаишат ма чӀогӀа дукха езаш хилла-кх вай Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчан уггаре дукха везаш волчун йоӀ ю-кх и Ӏаишат. Вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лазар чӀогӀа хиларна, и дуьххьара Ӏаишат йолчу веача, шен дегӀ дика доцуш йолуш Маймунат йолччохь хила везаш буьйса хилла цунна шен хӀусамнаношка ала а аьлла, хӀара цамгар Ӏаишат йолччохь такха лаьаш вара ша, шуна дегаза дацахь аьлча. Цара массара бакъо елла Ӏаишате хӀусаме вига хилла иза. Элчан хууш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу лазарх ша вер воций. Ӏаишатс корта лозуш яра ша аьлла, Элча цӀа веанча, Ӏалайхиссалату вассалам, корта лозуш ю-кх ша аьлча, шен корта санна чӀогӀа лозуш бац хьан, шен корта чӀогӀа лозуш бу хьуна, Ӏаишат, элира аьлла. И лазаро хьовзийна охьавиллина волуш, чӀогӀа ду-кх хьуна лазар, хӀай Делан Элча, иштта чӀогӀа ду хьуна лазар аьлча, Дала шен халкъалахь муьлхха а волчунна луш долчу лазарел, уггар чӀогӀа лазарел, шозза чӀогӀа лазар ду хьуна шена, Ӏаишат, аьллера аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏаишата дуьйцу, ша Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьг хьа а лоций, и цуьнан шен куьг цуьнан коьртах юьхь хьакхара аьлла, хӀунда аьлча шен куьйгал кӀеда долу дела цуьнан куьг, шен куьйгал сийлахь долу дела Элчан куьг. Цул сийлахь долуш, цул дезах долуш, цул аьхна долуш, Далла дукха дезаш долуш, куьг цхьа а доцу дела, эцу Элчан шен куьг цунна тӀехь яккхара ша аьлла Ӏаишатс. Амма асхьабаш чӀогӀа халчохь бара боху, маьждиге хӀоьттина хилла Элчан хӀусам. Мединате баханчарна гаьӀ гина, Элчан ровза тоьхуш чекхбевлла бу уьш, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хуьлда. Эцу чохь нах ладоьгӀуш, сагатдеш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, могуш вац-кх бохуш, цхьаберш боьлхуш болуш, цхьаберш гӀайгӀане болуш, цхьаберш вовшийн къамелаш деш болуш, гӀоле хир яй цунна бохуш, иштта уьш Ӏаш болуш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишате хаьттира боху, оцу маьждиг чохь ерг хӀун гӀовгӀа ю аьлла. Ӏаишатс элира боху: «ХӀай Делан Элча, хьуна сагатдеш бу-кх уьш, хьуна цхьаъ хиларна кхоьруш бу-кх уьш», аьлла. ДӀа а ца боьлхуш, Ӏаш бу-кх уьш оцу маьждиг чохь. ТӀаккха Дала ваийтина волчу, шен Ӏаламах къинхетам бан ваийтина волчу Элчано: «ТӀе хи дотта шена», элира боху, шен дагар дайлур дацара техьа аьлла. Шена тӀе хи а доттийтина, хӀинца ша хьа а лаций маьждиг чу ваккха аьлла. Ша маьждиг чу ваккхуьйтуш вара боху цо. Когаш текхаш бара боху Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, корта охьаолабелла бара боху. Цхьацца пхьарс кӀелваьлла, неӀаре дӀа а озийча, кхетамах ваьлла охьавуьйжира боху Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха ша меттавеанчу хенахь, Элчано: «أصلى الناس», элира боху, наха ламаз динай аьлла. Ламаз динай наха аьлла. Хьоьга хьоьжуш бу уьш, хӀай Делан Элча, элира боху тӀаккха. Хьоьга хьоьжуш бу уьш аьлла. Юха шена тӀе хи доттийтира, чувала гӀоьртира боху, юха кхетамах ваьлла охьавуьйжира аьлла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха элира аьлла элчано ша меттавеача, наха ламаз динай ткъа аьлла. ХӀай Делан элча, хьоьга хьоьжуш бу-кх уьш, элира боху наха тӀаккха. Чохь болчара. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша эцу чу ваккхийтира боху. Чу ваьккхина ша хьехам беш йолчу метте охьахиира боху элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаьххьара бина хьехам бу цо хӀара. ЛадогӀалаш, хӀай суна дукха дезарш. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара хӀун аьлла те? Цо тӀаьххьара аьлла дош долу хӀума чӀогӀа хила а деза. يا أيها الناس كأنكم تخافون علي. Ва нах, ша бахьана долуш шу кхоьруш санна хета шена, шена цхьа хӀума хиларна. Шу кхераделча санна хеташ ву-кх ша, элира боху элчано. فقالوا نعم يا رسول الله, хӀай Делан элча, ма кхераделла-кх тхо чӀогӀа, элира боху наха тӀаккха. فقال أيها الناس موعدكم معي ليس الدنيا، موعدكم معي عند الحوض. والله لكأني أنظر إليه من مقامي هذا. Ва нах, элира боху Делан элчано, шуна йина йолуш йолу чӀагӀо, вай цхьаьна хир ду аьлла шуна йина йолуш йолу чӀагӀо хӀара дуьне ма яц, элира боху. Ша шуна йина йолуш йолу чӀагӀо хьовз татол гергахь вай цхьаьна хир ду аьлла йина ю аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀай суна дукха дезарш! Вай догӀмаш чохь долу синал, хӀокху дуьненал, хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀуманал, вай дал-нанал, вай доьзалал, вай дахнал, вайна дукха веза бохуш, вай дӀа мохь бетташ, массо а меттехь хестош. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу веана бутт бу-кх хӀара бохуш, вай самукъадаьлла-кх бохуш, вай хестош волу и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вайна йина йолу чӀагӀо, хӀай сан вежарий, хӀай суна дукха дезарш, хӀара дуьне латтор ду ша шуна, аьлла йина яц-кх цо вайна йина йолу чӀагӀо. Хьовз татол гергахь шеца цхьаьна хир ду, и лур ду ша аьлла Дала бохург динчунна, Ӏазза ва Джалла, шен суннатана тӀаьхьаваьллачунна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела дукха везачунна, ша дукха везачунна, хьовз татол гергахь цхьаьна кхетар ду-кх вай аьлла йина ю-кх цо вайна йина йолуш йолу чӀагӀо. ХӀара дуьне ма чӀогӀа мехала лерий вай. ХӀара ма чӀогӀа доккха хӀума хийтий вайна хӀара дуьне. ВаллахӀи, вайна, шуна хир ду шуна, Дала бохург дахь, Ӏазза ва Джалла, Делан элчано бохург дахь, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, шуна хир ду шуна аьлларг, хьовз татол гергахь вай цхьаьна кхетар ду шуна аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делал, АллахӀ Делал а, Ӏазза ва Джалла, Дала халкъалахь элина ваийтина волуш волчу элчанал, Ӏалайхиссалату вассалам, йоккха дин исламал хӀара дуьне хьалха даьккхинарг, хӀокху дуьнене кхуьур ма вац и, Деле, Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, кхуьур ма вац и. Амма хӀокху дуьненал а Деле, Делан элче хьалха ваьккхинарг, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дуьнене кхуьур ма ву, Деле, Делан элчане кхуьур ма ву иза. Багахь дуьйцуш санна дац-кх вай гергарло. ХӀокху динца долу гергарло багахь дуьйцуш санна ца хуьлу-кх вай. Дуьненца гергарло чӀогӀа доккха хуьлу. ХӀара дуьне бахьана долуш, Ӏехо, йиша-ваша Ӏехо, доттагӀа Ӏехо, нийсаро Ӏехо, нах Ӏехо, халкъ Ӏехо. Дуьне бахьана долуш кийча хуьлу адам. ХӀара дуьне оццул мехала дац хӀара. Дала халкъалахь элина ваийтина волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀа а кхелхина, цунах дисина дуьне ду хӀара. Шеко йоцуш, Дала са чохь мел кхоьллина долуш долчунах дуьсур долу дуьне ду. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара дина къамел и ду-кх, хӀай сан вежарий. ХӀун аьлла хаьий шуна цо кхин тӀе? أيها الناس, аьлла цо, ва нах, аьлла. والله ما الفقر أخشى عليكم ولكني أخشى عليكم الدنيا. АллахӀ Дела вара, Къелла бахьана долуш шу кхоьруш ма вац ша, хӀара дуьне бахьана долуш кхоьру ша аьлла-кх цо. Шу къеделла, шу гӀаддайна, шу барздаьлла хьийзарна, ма гӀаддовр ду-кх, ма къелур бу-кх уьш, тӀаккха цара хӀун дийр ду те? Динах буха ма бовлахьара уьш къебелла, мискалла тӀе а еана гӀаддайна, оцунах кхоьруш вац ша аьлла-кх, хӀара дуьне шуна тӀе а татделла, цо шу дакъазахарна кхоьру ша аьлла. ХӀокху дуьнен чуьра дӀаверза воллуш волчу къонахчо деш къамел ду-кх и. Дала халкъалахь элин ваийтинчо, Ӏалайхиссалату вассалам, деш къамел ду-кх и вайга. Со вала воллуш, ма валийтайша со бохуш, иштта кхайкхам беш вац-кх и. Ва къелло, мискалло шу дакъаздахарна кхоьруш вац ша, хӀокху дуьнено шу дакъаздахарна кхоьру-кх ша аьлла къамел дина цо тӀаьхьарий вайга. Ша кхоьру-кх аьлла цо: «أن تنافسوها كما تنافسها الذين من قبلكم فتهلككم كما أهلكتهم». Аша и дуьне вовшийн къовса а къевсина, шул хьалхарчара ма къовссара, уьш хӀаллак ма хиллара, шу хӀаллак хиларна кхоьру ша аьлла. ТӀаьххьара иштта къамел дина цо. Иштта шен хьехамехь Абу СаӀид ал-Худри бохуш волчо дийцина хьадис ду хӀара. Дела реза хила цунна: «أن النبي صلى الله عليه وسلم جلس على المنبر فقال: إن عبدا خيره الله بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء وبين ما عنده فاختار ما عنده». Делан Элчано элира боху, Делера къинхетам, маршалла Элчанна хилла, шен минбар тӀе охьа а хиъна, баккъалла Дала шен цхьана лайшех лайна, шена аьлла шен цӀе ца йоккхуш, ша билгал ца воккхуш, Дала шен лайшех цхьана лайна харжам белира. ХӀара дуьне, хӀокху дуьнен чохь йолуш йолу исбаьхьалла ю хьуна. Хьайна лаахь даимна дуьнен чохь Ӏийр ву хьо, вехар ву хьо. ХӀокху дуьненан исбаьхьалла а хир ю хьуна аьлла. Хьуна хьайна лаахь, со хоржур ву ахь, со волче вогӀур ву хьо аьлла, Дала шен цхьана лайна харжам белира, оцу Делан лайно хӀара дуьне а дӀа а тесна, хӀара дуьне ца хоржуш, хьуна гергахь хилар хоржуш аьлла, Дела хаьржина-кх элира боху цо. فبكى أبو بكر. Абу Бакар тӀаккха чӀогӀа вилхира боху цо и аьлча. Ва Дела реза хилийла вай Абу Бакарна. Делан Элча дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакар Сиддикъан тӀе беана болуш болу бала барий, и санна боккхох бала ма ца беана, Дала са чохь кхоьллина долуш долчу хӀуманна цхьана дегӀан. ХӀунда аьлча цхьа ба беана, цхьа лам коча тӀе а ваьлча санна, Делан Элчан уммат гӀап а белш тӀе охьадижина Абу Бакар Сиддикъан Делан Элча дӀакхелхинчу хенахь. Ма атта дац умматан хьалха а ваьлла, уммат тӀехь дӀаозо. Абу Бакар тӀаккха чӀогӀа вилхира боху, Дела реза хила Абу Бакар. وقال: يا رسول الله، فداك بآبائنا وأمهاتنا. Ма хилийла хьуна тхан дай-наной, элира боху Абу Бакар Сиддикъас, Делан Элчано и дийцча. Тхан дай-наной ма хиъна хилла хьуна аьлла. قال, хӀокху СаӀидас боху тӀаккха, فعجبنا, тхо чӀогӀа цецдевлира. وقال الناس, наха элира: انظروا إلى هذا الشيخ, хӀокху воккхачу стаге хьовсийша, يخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عبد خيره الله بين أن يؤتيه من زهرة الدنيا ما شاء وبين ما عند الله وهو يقول: فديناك بآبائنا وأمهاتنا. ХӀокху воккхачу стага дуьйцург хьовсийша, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шен лайшех цхьана лайна, дуьне деза хьуна я шена герга вар деза хьуна, муьлха хоржу ахь аьлла, харжам белира, оцу Делан лайно, яра дуьне Ӏаддитина Далла герга вахар харжира аьлча, хӀокху воккхачу стаге хьовсийша воьлхуш, элира боху тӀаккха. Абу Бакар Сиддикъан, Дела реза хила, асхьабаш боху, тхох массарел чӀогӀа кхеташ, Ӏилмангахь чӀогӀа волуш, хӀуманна тидам болуш, эс долуш, хӀуманна чӀогӀа тӀекхуьуш стаг вара боху Абу Бакар Сиддикъ, Дела реза хила цунна. Цунна хиънера боху Делан Элчано вуьйцург ша хилла. Ша шуна юккъера дӀаваха воллу. Дала харжам белла шена. Хьуна дезахь хӀара дуьне ду хьуна, эцу чохь мел йолу исбаьхьалла а ю хьуна. Хьуна лаахь со волчу хьан вогӀур ву хьо аьлла, Дала харжам белла шена. Ша Далла герга вахар хаьржина, ХӀара дуьне Ӏаддитина ша бохий хиъна Абу Бакр Сиддикъан, цо шен цӀе йоккхуш ца хилча. Амма наха чӀогӀа тамаш бина Абу Бакр хӀунда йоьлхуш ву аьлла. Абу Бакр санна кхеташ ца хилла уьш. Абу Бакр-м, хӀай суна дукха дезаш, Дела реза хила ван Абу Бакрна. Ша элча ву аьлла цо халкъе дӀакхайкхадале дуьйна элчан гондар ца волуш верг. Элчанца уьйр-марзо йолуш верг хилла Абу Бакр Сиддикъ-м. И Абу Бакр, Дела реза хила цунна, Дала кхоьллина долуш долчу, Дала мел долчу халкъо харцлуш ву-кх хьо, ма чӀогӀа харцлуш ву-кх хьо. Стигалхула лелавелла-кх хьо хӀинца. Хьо стигала вигга Дала бохуш, шена герга вигга бохуш, Дела цхьаъ ван веза аша бохуш, ша Делера элча хилар бакъдан деза аша бохуш, хӀинца стигалхула харц лелавелла-кх хьо тхоьга бохучу хенахь, ма бакълуш ву-кх хьо, хӀай Делан элча, баьхнарг вай иза-м уггаре хьалха. Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилийла вай. Сан накъост, сан доттагӀа Ӏадвитайша. И сан доттагӀа Ӏадвитайша аьлларг вай иза-м. Ша массарна бекхам база дитина цхьа дегӀ дац шух аьлла-кх элчано. Шен асхьабаш, ша шуна дуьхьал бекхам база битина цхьа дегӀ дац шу аьлла. Цхьа Абу Бакр воцург аьлла. Цунна бекхам Дала бийр бу аьлла витина ша аьлла. ТӀаккха элчано аьлла, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила: «إني قلت يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا فقلتم كذبت وقال أبو بكر صدقت». Ша элира шоьга, ша Делера веана элча ву аьлла, хьо харц ву элира аш шега, Абу Бакр Сиддикъас бакъвира ша аьлла цо. Ӏумар асхьабас аьлла, Дела реза хила вай Ӏумарна: «لو وزن إيمان أبي بكر بإيمان أهل الأرض لرجح إيمان أبي بكر». ХӀо лаьтта букъа тӀехь мел болчу нехан ийман цхьана агӀор диллича, Абу Бакр Сиддикъниг цхьана агӀор диллича, Абу Бакр Сиддикъниг тоьлар дара аьлла Ӏумар асхьабас. Яра къамел молла а кхайкхийтина, сайн Дала пурба лахь а, зим дӀадерзор ду ас. Молла кхайкха ахь вайн минка, хан хилла вайн. أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. لا إله إلا الله. الحمد لله. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьехам бина, юха шен хӀусаме чу ваьккхича, чохь Абу-Бакр Сиддикъ кӀант вара боху, Дела реза хила цунна. И чоьхьа ма ваьлла, цунна карахь сивак йича, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хьежа волавелира боху. Ӏаишата дуьйцу тӀаккха: и сивак хьакхалуш санна хийтира шена аьлла. Сивак хьакха лаьий хьуна, элира боху ша тӀаккха. Цо иштта ишар йира боху, ша Абу-Бакр Сиддикъ кӀанта карара и сивак хьа а эцна, иштта цуьнан балдаш тӀе йиллира боху ша, ницкъ ца кхачара цунна боху. Ша кӀадъей хьуна хӀара, элира боху ша тӀаккха. ТӀаккха цо бӀаьргашций ишар йира боху, ницкъ кхочуш вацара боху дош ала элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша тӀаккха шен цергашций багахь и кӀад а йина, иштта цуьнан цергаш тӀехула дӀасахьаькхира ша. Пайхамар ши бӀаьрг дӀачӀегӀира, корта малбелла охьабахара, карара куьг олладелла дӀадахара, Дала халкъалахь элина ваийтина волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дӀакхелхира аьлла Ӏаишатас. Дозалла ду шен аьлла Ӏаишатас. Дала халкъалахь элина ваийтина волуш волу сийдолчу элчан кийра тӀаьххьарий кийра цунна кхаьчнарг шен багара туй хиларна, иза дозалла долуш ю ша аьлла. Ша и сивак цунна кечъяр бахьана долуш, шен багара и тӀуно тӀаьххьара и Деле дӀаверзале цунна кийра кхаьчнарг, и шен багара туй хиларна, и сийлалла дозалла долуш ю ша аьлла. Иштта Ӏаишатас боху, Абу-Бакр Сиддикъ чу ваьллина и хабар хезна, схьакхечира иза боху. И схьакхаьчча, цо чу ма ваьллина, قبل النبي بعد ما مات, Делан элча веллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна барт элира цо аьлла. Иштта Ӏаишата дийцина кхин хьадис ду: أن أبا بكر دخل على النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته, Делан элча дӀакхелхинчул тӀаьхьа Абу-Бакр Сиддикъ чу веара аьлла. فوضع فمه بين عينيه ووضع يديه على ساعديه وقال: وا نبياه وصفياه وخليلاه. Чу ваьллира Абу-Бакр Сиддикъ, шен барт элира цо, цуьнан бӀаьргаш юккъе, шен шина куьйга цуьнан ши пхьар схьа а лаьцна, тӀаккха мохь туьйхира цо: «Ва Делан пайхамар! Ва шен дагана дукха веза дерг, хӀай шен дика накъост! Ва дика доттагӀа!» аьлла, мохь белира Абу-Бакр Сиддикъе аьлла. ТӀаккха элира цо: «طبت حيا وطبت ميتا يا رسول الله». Дийна волуш хаза а вара хьо, цӀена а вара хьо, дӀакхелхича а ву-кх хьо иштта хаза, элира цо аьлла. Оццул халчу ваьлла хилла Абу-Бакр Сиддикъ. Оццул ша халчу ваьлла волуш тӀехь, Абу-Бакр Сиддикъ элча веллачхьана велла хилла. Асхьабаш дуьйцу, жайно боху, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхичхьана дийна воллушехь Абу-Бакр Сиддикъ веллера аьлла. Амма Делан элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, шен белш тӀе а диллина, шеца дӀа а возийра цо аьлла, тесна Ӏад ца дуьтуш. Халчу ваьлча воьхча уггаре чӀогӀа вогӀу везаш верг вара и, халчу вала везаш верг вара и. Амма и Делан лом хиларна, Дала Ӏазза ва Джалла хаьржина хиларна, Дала халкъалахь элина ваийтинчу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьржина хиларна, Делан элчан уммат шен тӀаьхьа а тесна дӀа а возийра цо аьлла. Эцу дийнахь Ӏумар цу бохуш хилла хаьий шуна, Делан элча велла аьллачул хабар арадаьлла, Делан элча велла аьллачун хабар арадаьллачул тӀаьхьа Ӏумар хилла мохь бетташ: «والله لا أسمع أحدا يذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض إلا ضربته بسيفي هذا». Делан элча дӀакхалхина аьлла, багара арадолуш шена хезар ма дац, хӀара шен буйнара тур ша цуьнан яьхьний тӀе тухуш бен бохуш. Абу Ӏумар асхьаб иштта мохь хьоькхуш хилла. Ӏусман Ӏадийца санна висина хилла ша волччохь меттах дӀа ца волуш, турпал-Ӏела охьалахвелла хьалагӀатта дегӀехь гӀора доцуш хилла. Асхьабаш хьере хилла хилла, чӀогӀа цатам хилла, боьхна хилла. Амма оццул Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везаш волчу Абу Бакр Сиддикъаца ара а ваьлла, аьлла-кх цо: «أيها الحالف على رسلك، أي لا تجعل يا عمر». ХӀай дуйнаш бууш верг, хӀай ахь тур тоьхна корта охьакхуссур бу бохуш верг Делан элча дӀакхелхина аьллачун. Хьо воцчу охьахаа. Сиха ма ло, аьлла-кх цо ара а ваьлла. Хьо сихвелла аьлла. Цул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъас элира боху, Далла хастам бина: «ألا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات». Ва Мухьаммадан Ӏибадат деш хилларг, Мухьаммад велла шуна, элира боху цо. «ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت». Далла Ӏибадат деш хилларг мила валахь, Дела дийна ву шуна цкъа а лийр волуш вац шуна аьлла, оццул уммат меттахӀоттийна-кх цо. ТӀаккха аят десна цо: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل فإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين». Мухьаммад вац шуна Делера веана элча бен. Цул хьалха болу элчанаш дӀабахана шуна. И Мухьаммад велча, я иза вийча, шайн динах юхадевр ду шу ткъа? Шайн динах юхаваьлларг варий, цо Далла дан цхьанне хӀуманехь зе дац шуна, аьлла цо. АллахӀ Дала шен баркалле болчу нахана, шен шукре болчу нахана диканца бекхам бийр бу аьлла, аят дешна цо. ТӀаккха а дешна цо: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنك ميت وإنهم ميتون». Хьо лийр волуш ву хьуна, хӀай Делан элча, уьш лийр болуш бу хьуна аьлла. Цхьаболу асхьабаш боху, эцу аят Ибн Ӏаббас аьлла, Къуръан уггаре асхьабаш юкъахь чӀогӀа довзуш верг хилла шуна Ибн Ӏаббас. Эцу дийнахь Абу Бакр Сиддикъана тӀедоьссина санна хеттера шена и аят аьлла. Цул хьалха цкъа а доьссина доцуш санна. Иштта Дала халкъалахь элийна ваийтина волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла бутт бара хӀара, дӀакхелхина бутт бу хӀара. ХӀара бутт хӀинца эхаре боьлхуш бу. Цхьаболчу наха и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара бутт тӀебеача хестош, уммат хьалагӀеттинчу хенахь кхиссарш еш, Ӏиттарш еш, суннатехь дуй техьа и, пайхамар волчу хенахь лелийнай техьа и, цуьнан сахьабаш лелийнай техьа и, хьашт доцург леладо цара бохуш, цхьаболчу наха и кхиссарш еш делахь, шайн Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везаш долчу уммато хестово-кх иза. Дала хаьржинчара, ша хесто, шен элча хесто, Дала хаьржина болчара хестово-кх иза. ХӀай сан вежарий, цо вайга аьлларг, хӀай, и дӀакхалхар дуьйцуш хилча, цо тӀаьххьара вайга хьан аьлларг хӀун ду хаьий шуна? Къеллех кхоьруш вац ша шу къеделла шу динах юхадовларна. Шун дуьне тӀе а татделла, бахам тӀе а татбелла, шу динах юхадовларна кхоьру ша аьлла. ХӀай сан вежарий, дуьне бахьана долуш, бахам бахьана долуш, дарж бахьана долуш, Ӏеха ма лолаш те, дерриге Ӏаддитина, Дала халкъалахь эла вина ваийтина волуш волчу элчанах дисина долу хӀара дуьне дисина дӀагӀур ду шуна вай. Цуьнций хьовса толахь цхьаьна кхетам, кхерам бу-кх вай, хӀара дуьне харжахь вай. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда массарна. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.